Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ada orang tak yang sedang menonton? Kalau ada, tolong komen suara jelas atau tidak. Kalau tak ada komen, saya terus cakap sorang-sorang. Mudah-mudahan lepas ni akan ada yang masuk, ya. Silakan. Tak apa, saya teruskan juga. Hari ini saya akan sambung ayat yang keempat surah Al-Hadid. Ada seorang yang sedang menonton. Boleh tolong komen tak suara dengar dengan jelas atau tak jelas? Okey, semalam saya kongsikan ayat keempat surah Al-Hadid. Jadi saya huraikan sebahagian daripadanya, iaitu huwallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. Dialah yang menciptakan langit dan bumi dalam 6 hari, kemudian dia bersemayam di atas arasy. Jadi kita telah huraikan sedikit sebanyak maksud kedua-dua bahagian ayat tu, ya, iaitu mencipta langit dan bumi dalam masa 6 hari, apa maksudnya, dan bersemayam di atas arasy. Jadi kita sambung yang seterusnya daripada ayat 4 ini. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Jadi pertama dia kata dia mengetahui apa yang masuk dalam bumi dan apa yang keluar daripada bumi. Wa ma yanzilu minas sama wa ma ya'ruju fiha. Apa yang turun dari langit dan apa yang naik padanya. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dan dia bersama kamu di mana saja kamu berada. Wallahu bima ta'maluna basir. Dan dia Maha melihat apa yang kamu kerjakan. Jadi pertama, ayat ungkapan yang sebelum ni, huwallazi khalaqas samawati wal ard fi sittati ayyam thumma istawa 'alal 'arsy. Ayat ini menegaskan tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang seterusnya menegaskan tentang ilmunya. Jadi Allah menyebut menerangkan kepada kita tentang kuasanya terlebih dahulu sebelum menerangkan tentang ilmunya. Jadi berdasarkan kepada susunan ini, ulama mengatakan bahawa untuk mengenal Allah, pertama sekali kenal dia Maha Kuasa. Lepas tu baru tahu dia Maha Mengetahui. Jadi tu pengajaran yang dapat diambil daripada ayat keempat ini. Maknanya dia mendedahkan tentang kekuasaannya dulu, kemudian barulah mendedahkan tentang ilmunya. Jadi secara terperinci Allah jelaskan tentang ilmu ni, iaitu pertama, ya'lamu ma yaliju fil ardi, mengetahui apa yang masuk dalam bumi. Apa dia yang masuk dalam bumi? Banyaklah yang masuk dalam bumi, ya. Contohnya biji-biji yang orang tanam, nak tanam pokok tu kan, masukkan biji-biji dalam bumi. Orang mati pun ditanam dalam bumi. Kemudian apa lagi,
hujan yang turun, ya, hujan yang turun sebahagiannya masuk dalam bumi. Jadi Allah tahu kalau katakan hujan itu turun, berapa titik yang masuk ke dalam bumi. Ada yang tak masuk dalam bumi kan, ada yang bertakung dalam kolam, ya, ada yang mengalir terus masuk dalam sungai, dalam laut. Jadi yang meresap dalam bumi itu berapa banyak. Okey. Okey, Julie, suara jelas ke? Seorang berkomen ni, tadi saya tanya suara jelas ke tak ada siapa yang jawab. Okey, ya. Jadi semua Allah tahu. Jadi bayangkan dia betapa luasnya ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Tak boleh kita gambarkan berapa banyak benda yang masuk meresap dalam bumi tu. Ya. Kemudian dia mengetahui apa yang keluar daripada bumi. Yang keluar daripada bumi tu apa? Nah, yang keluar daripada bumi. Alhamdulillah. Terima kasih Julie. Yang keluar daripada bumi, itulah kalau tadi yang masuk tu biji-biji benih, yang keluar adalah tumbuh pokok dia. Pokok dia. Pokok tu pula yang keluar tu berapa cabangnya kan. Daun-daunnya, buahnya pula, bunga-bunganya, dan macam-macam, ya. Dan hidup-hidupan, ya, yang keluar daripada bumi. Okey. Dan yang turun daripada langit pula. Apa dia yang turun daripada langit? Mungkin yang kita nampak zahirnya itulah hujan, ya, salji, embun. Tapi yang ruhinya, spiritualnya yang turun daripada langit, rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Hujan itu pun rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Selalu kita kata hujan rahmat kan. Hujan tu semua rahmat Allah, daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Malaikat yang turun dalam malam Lailatul Qadar kan. Malaikat turun sampai memenuhi bumi. Kemudian turunnya Al-Quran daripada langit. Jadi banyak yang turun daripada langit. Semuanya turun dengan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau hujan tu berapa banyak yang turun daripada langit, ya. Kemudian maksud langit ni atas kita lah kan. Embunnya, saljinya, subhanallah, ya, sangat hebat ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya semua yang turun tu tidak ada yang gaib daripada ilmu Allah walaupun satu titik. Kemudian apa yang pula yang naik ke langit? Wa ma ya'ruju fiha, yang naik ke langit, antaranya apa? Ruh-ruh. Kan yang mati dicabut ruh daripada kita, dibawa naik ke langit. Kemudian amal soleh, kata-kata yang baik, semuanya naik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ilahi yas'adul kalimut thayyib, ya, kepada Allah naik kata-kata yang baik, dan amal soleh diangkat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi semuanya itu berada dalam ilmu Allah, tidak ada satu pun yang terlepas. Jadi sebab itu Allah sebut wa huwa ma'akum ainama kuntum. Dia bersama kamu di mana jua kamu berada, ya, ainama kuntum, di mana jua kamu berada. Wallahu bima ta'maluna basir, dan Allah Maha mengetahui apa yang melihat apa yang kamu kerjakan. Jadi kalau kita lihat di sini daripada susunan, yang pertama Allah sebut apa dia? Allah sebut apa yang masuk dalam bumi, terlebih dahulu berbanding dengan apa yang turun dari langit. Dia kata ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Jadi kita kata apa yang masuk dalam bumi ni biji-biji benih kan. Lepas tu yang keluar itu pokok. Lepas tu baru Allah sebut wa ma yanzilu minas sama', dan apa yang turun daripada langit. Jadi apa yang turun daripada langit? Antaranya hujan. Jadi menurut
Al-Razi dia kata sebab apa Allah sebut yang masuk dalam bumi dulu, kemudian tumbuh daripada bumi, lepas tu barulah turunnya hujan dari langit. Sebab dia kata biasanya bila kita tanam tu kan, kita letak benih dulu, barulah siram, kan, itu urutannya hikmah kenapa Allah sebut yang itu dulu. Ya, jadi ainama kuntum wa huwa ma'akum ainama kuntum, maknanya nak mengingatkan kita kalau Allah tu tahu semua perkara yang masuk ke bumi, yang keluar dari bumi, yang turun dari langit, yang naik ke langit. Jadi kita ni yang berada di antara langit dan bumi, duduk atas bumi ni kan. Jadi yang masuk pun Allah tahu, yang keluar pun Allah tahu. Jadi kita ni termasuk yang keluar dari bumi dan akan masuk dalam bumi. Jadi sekarang berada di atas bumi. Jadi di mana saja kita berada di ceruk bumi ni, Allah tahu. Kita duduk seorang, kita duduk ramai-ramai, dalam rumah kita, keluar rumah kita, tempat kita santai-santai, tempat kita bekerja, di mana jua kamu berada. Jadi jaga-jagalah kan, jangan kita rasa kita senang-senang sendirian. Kerana apa? Kerana di mana jua kita berada, Allah bersama kita. Bila Allah bersama kita, maksudnya Allah memerhati kelakuan kita, tidak tanduk kita, dan Allah akan menghisap. Bila Allah memerhati, Allah menghisap. Bila Allah menghisap, akan ada balasan dan ganjarannya. Jadi sebab itu Allah sebut wallahu bima ta'maluna basir. Jadi dia berada bersama kita, bukan saja ada je kan, tapi dia melihat apa yang kamu kerjakan. Jadi maknanya ayat ini sangat penting untuk sama-sama kita hayati. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Jadi dia menggambarkan kepada kita tentang ilmu Allah yang meliputi segala-galanya, yang daripada dia dedahkan yang luas, yang besar tu, bumi, langit, kemudian dia zoom kepada diri kita sendiri. Jadi kalau yang luas, yang besar, langit, bumi pun semua Allah tahu, yang masuk, yang keluar, yang turun, yang naik. Jadi apalah diri kita yang kerdil, yang ada di atas muka bumi ini. Jadi sama-samalah kita jaga diri kita, hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, niat kita, fikiran kita, tidak tanduk kita, kata-kata kita, gerak-gerik kita cuba awasi, kita cuba kawal, semoga kita tidak melakukan perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah peringatan daripada ayat yang ke-4 surah Al-Hadid. Ya, insya-Allah jika diizinkan kita akan sambung ayat yang ke-5 esok. Tunggu.